King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu de May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family, Manuel Senior and Lydia Rabela. Kapasalamatan da naman king aldo nang kebaitan, Jennifer Barrera. Kapasalamatan da naman king anibersaryu ning karelang kasal di Mr. Ronnie and Mrs. Leonida Guado. Special intention, Deeds and Nita David and family, Engineer Jesus Monsalan, Gemma Lumba, Ning Torres, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Rainiel Ruiz Bondoc. Safe travel, Christine Cunanan, JC Cunanan. Para king malalagwang kapaldanan da ri Megan Centeno, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Father Sotero Yutuk, Corazon Barrera, Natividad Perez, Espiridion Kayanan, Joy Manalo, Belia Trinidad, Mark Antonio, Michael Alfaro, Rosel Montemayor, Sidney Obenario, at Aida Ocampo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Ricardo, Florentino, Michael, Lloyd Anthony, Luisa, Manuel Junior, Susana, Peter, Esther, Hill, Erlinda, Emiliana, Filipito, Nancy, 9 days, Maris, 40 days, Lady Iris, Florencia, Victoria, Maria, Arquipo, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu mantabe kekayu ngan. Mayap a abak kekayu pu. Ating mikakapatad, ba tayang maging karapat-dapat pagmasusyan deting banal a misteryo, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang miligtas king mikakalukung api karing atlung kayanakan a tapat keka, Ginu, pakalulu. Ikang katutuan a mititimawa king tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang peparalan ning Ibpa ban pamatulan ing tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pakiramdaman mu ring panalangin ding sisisi mung anak a manigapu keka king lugud. Pagkaluban mu sanang sala ring kekaming kaisipan at papagbanalan ding kekaming pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Nganang Aring Nebukadenesar, Sadrak, Mesak, at Abednego, tutu pin king e kayu bisang samba king kanakung Dios, at e kayu bisang duku king gintung estatuang pepagawa ku? Ngeni lawan yu pin, kabud damdaman yu ing tigtigan da ring trumpeta, plauta, lira, sitara, alpa, at ding aliwa pang instrumentu. Duku kayu at samba king estatua. Nung e yu gawan yan, agad-agad kayung yukse king mapaling ornu. Isipan yu galang, king atin pang aliwang dios a makaligtas kekayu? Ngarang mekibat di Sadrak, Mesak, at Abednego, Makamal a ari, e mi pagnasan ing ingatan ing sarili mi. Nung ing Dios a kekaming susuyuan, agyu na ing iligtas na kami king mapaling ornu, at king upaya yu, kanita gawan na. Agyang e na gawan ita, asahan yu, makamal a ari, king e ke samba king kekayung Dios, at e kami duku king gintung estatuang kekayung pepagawa. Kanita mikapali ya buntuk i Nebukadenesar, at melare ya lupa king mua na kari Sadrak, Mesak, at Abednego. Inya inutus na karing tauan na king ipali reng pitung ukduk a pali kesa king sadya. At inutus na la ring masikan dili karing sundalus na ing igapus da la ring atlung lalaki at iugse ra la king mapaling ornu. Kabud-abud mipalundag ya i Nebukadenesar king pangapamulala na, nganang mengutang karing pamuntuk, E tala wari ginapus deting atlung lalaki at inugse king makakalukung ornu? Mekibat la, ginapus ta la makamalaari. Nung makanyan, ngana ning ari, obat manakit kung apat a lalaking lakad-lakad king libutad ning api? E la makagapus, at king panakit ku, e la man nananu balang, at balamu anak de ring dios ing kapat a lalaki. Ngana ning ari, purian yu ing Dios da ri Sadrak, Mesak, at Abednego. Tinubud ne ning Dios da ing anghel na, at linigtas na la reting atlung lalaki a susuyu at manalig king Dios. E ra la pemintuan ding utus ku, at teya ra ing bie ra kesa king sumuyu la at samba king ninupamang dios, subali mu ing karela. Ing amanu ning Ginu. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka, O Ginu, ing Dios ding makatua mi. Karapat-dapat da kang parangalan king alang kapupusan. Purian ya ing banal at maligaya mung lagyu. Karapat-dapat yang parangalan, ngeni at kapilan pa man. Pupurian da ka king banal at maligaya mung tuknangan. Karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Pupurian da ka king trono mung luklukan, king banua babo ring kerubin. Karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Pupurian da ka, ika a makalukluk matas king tronu ari. Karapat-dapat kang pagkanta at parangalan king kapilan pa man. Purian da ka, ikang atyu king meto sikluban, karapat-dapat kang pagkanta at parangalan king kapilan pa man. Linisan yu ing kekong sarili king sablang pamikasala, magbayu ko pusu't pilubluban. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. King panaun a ita, sinabi nang Jesus karing Judiong miniwala kaya, "Nung tuparan ye ing tuturu ku, tune kayu ping alagad ku. At abalu yu ing katutuan, at gawa na kayung malaya ning katutuan." Pekibat da kang Jesus, "Lahi na keng Abraham, at kapilan man e ke pa miipus kenu man. Makananu mung asabing maging malaya kami?" Mekibat i Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing balang mikakasala, ipus ne ning kasalanan. E ya manatili ing alipan king pibale-bale kapilan man, dapot manatili ing anak kapilan man. Nung ing Anak gawa na kayung malaya, tune ping malaya kayu. Balu ku king lahi na kayung Abraham, makanyan man buri yu kung paten. Uling alang lugal ing tuturu ku karing pusu yu. Sasabian ku ing ikit ku king kanakung Ibpa, dapot daraptan ye ing kekayung dimdam king kekayung tata. Pekibat da kang Jesus, "I Abraham ya ing tatang mi." Nganang Jesus karela, "Nung anak na kayung Abraham, depat yu sa ing dapat nang Abraham. Dapot ngeni buri yu kung paten, akung taung manyabi kekayu king katutuan a dimdam ku king Dios. E anti kanyan ing depat nang Abraham. Ing daraptan yu kalupa na ning daraptan na ning sarili yung tata." Pekibat da kang Jesus, "E ke anak king lual, atin keng metung a tata, ing Dios." Nganang Jesus karela, "Nung ing Dios ing kekayung tata, sukat luguran yu ku, uling dinatang kung menibat king Dios. E ku dinatang king sarili kung kaburian, nune ya mu ing mitubud kanaku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu kekayu pu. Bayu la pu set up deng kekatamung speakers, ne? Lemayan da la, meyari la. Kayabe ku lang megpuyat. Ala 1 ning ganing aldo. Nya, e la pa pu paka-adjust masalese kasi e ke masyadung makapagkaiket a lual pota magkangi, ne? So, anyway, aintindian yu ken, brother? Itang kian, masalese ing kian. Daramdaman, naririnig nyo ba dyan? Ito yung mahina niyan eh, tsaka yun. So anyway, keni pung kekatang ebanghelyo, kasabi no ning Apung Ginu reng kalahi na reng Hudyo, at apisabi da ing tungkul keng kalayan, ne? At siyempre, nung kalayan, ing ka-opposite na, yapin ing pangaalipan, ne? At abanggit na keni ing pangaalipan, ne? At dening kayang kasabing Hudyo, sasabian da, e la pa mealipan kaninu man. E ku balu ta sabi rita kasi deng Hudyo, mipailalam no kareng Egyptians, kareng Philistines, Filisteo, ne? Pati na kareng Persians, Babylonians, Greeks, ne? Kaybat keni e ku balu, asabi da rin ing kasabi na, king e la pa kanu bitasang meging alipan, ne? E ku balu nung anu ini, nung e ra ta aintindian ing sasabian da, ne? Pero anyway, aliwa naman ita ing pangaalipan a buri nang tukuyan ning Apung Ginu, aliwa itang mialipan keng aliwang bansa, nune ing pangaalipan king kasalanan. King kasalanan. Ing kasalanan, pwede yang mengaring manalipan kekatamu. Uli neng kai pu nung ing kekang kasalanan, piulit-ulit me, o balamu sunud-sunuran ka king kekang kasalanan. Mengari keng bisyu. Itang balamu, e me alako-lako ing kekang bisyu, makalalam na ka keng upaya ning kekang bisyu, sunud-sunuran. O kaya naman, e mu naman keng bisyu, pwedeng keng moralidad. Nung e mu alakwan-lakwan ing imoral a pamibie-bie, kalupa ning metung a talasawa, atin pang pakiabayan aliwa, e ne alakwan-lakwan ing kadwa, ing katlu, ing kapat, bagkus atin neng talaga, atin neng metung asawa. Balamu makatali ya, makakulung ya ketang, karetang aliwa nang illicit relationships. At deni pin pu ing aliwang klaseng pangaalipan, Ing Ginu a buri nang palayan na katamu. Anya, keni pung kekatang ebanghelyo, ya ing pupuntu ning Apung Ginu ini. Ing nung palayan na katamu, tune tamung malaya. At keni na katamu, at ya pung buri tamung palayan na ning Apung Ginu kekatamu ngeni yan. Ing kaniting panaun ning Kuaresma, ipagkalub ne sana kekatamu ing kalayan king kasalanan. At para kekatamu pu, ing maging malaya tamu king kasalanan, iti kapamilatan ning pamagkumpisal. At pota pung gatpanapun atin tang kumpisalan nang bayan. Nung burian tamu, maging malaya ta kaniti kapamilatan ning pamagkumpisal. King grasya ning Apung Ginu, ilako ne ing pangatali tamu king kasalanan, at nanumang marok a kekatamu ngening kasalukuyan daraptan. Pero e mu pu king kasalanan tamu potang kai balamu alipan. Pwedeng keng takut. Takut, lungkut, duda. Ini, pwede yang balamu manalipan kekatamu. Keng pung kekatang first reading, o ining ikit ku kareteng atlung kalalakian keni, paparusan nang Aring Nebuchadnezzar ketang mikakalukung api. E la man mengatakutan keng bantang ibaldug no ketang mikakalukung api. Ni agyang atyu no ketang mapaling api, e ra pitatakutan iti. Bakit? Kasi malaya la keng takut da. E la tatakut. Nanung sangkan at e la tatakut? Uli ning kasalpantayanan da keng Dios. Maniwala la, iligtas na la ning Dios. Dapot i Nebuchadnezzar, sabian da, iya ala yang kaligtasan. Anya pin pung makanyan dening atlung kalalakian a reni, ikit nong Nebuchadnezzar, balamu maglibang la pa keng api. Uling ala lang takut keng pilubluban da. At ini pin pu ing agagawa na ning kasalpantayanan. Potang atin yang kasalpantayanan metung a tau, maging malaya ya ketang babie takut kaya, karetang duda, at maging keng kalungkutan. Nya king aldo pung ini, iya ing kekatang anyaran king Apung Ginu, ing palayan na kata sana kareting manalipan kekatamu. Kasalanan ya man, takut ya man, kalungkutan ya man, o duda. Iya mu kabud ing makapalaya kekatamu, ing Ginu. Amen. Ngeni pu kekatang itad king Apung Ginu, disayan da tamung kayadwanan, ban kata pagkaluban na katang tune, kalayan, at katimawan. Nga tang makibat king balang panalangin, Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Milyun-milyun la ring Kristianu, a Kristianu mu king lagyu. Maging tune la sanang Kristianu, at itagulaling ing kabilugan dang bie kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal lang Kristianung pamuntuk king yatu, a e magsinup para king katimawan. Magmalasakit la sanang munye tune kalayan karing karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal lang Kristianu ring ating makapaunang atul laban karing aliwang Kristianu. Larinan da sana ing karelang panlalawe lalam nang sala ning ebanghelyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal la kekatamu ring parating alipan ning pamikasala, mitimawa ta sana kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing katutuan a dela ning Anak mu keti king yatu, itimawa na ke sa karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, binye mu reting ain ban parangalan mi ing lagyu mu. Panuanan mu la at para kekami maging sibul no sana ning masanting a pamikakatawan at sikanan ding kaladua mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasa ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kunang da ring amanung yapse ring kekeng dila para king lugud mung mayupaya a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, lalu-lalu na i Norma, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Kakapatad, tangan pu, masiat tangin ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sakias me ing amanu mu, kumayap. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakayapan da ke sana reting misteryung tatanggapan mi, ilako reng pamikasala karing pusu mi, at pasiknangan da kami lalam ning alang patanat mung pamaglingap. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta na ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu.